Ya Mas, iki mau Kalau iki yo macam janji, ini ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kepala Dinas dan saudara Wakil Pak Sekretaris Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Tengah, sampaikan yang kami hormati Pak Lurah Sunggalirate Kalengan, hormati siapa Pak? Tadi ya. Pekerja sosial, Relawan dari KTP. Alhamdulillah, yang pertama kami bersama rombongan soal Masuki dan masyarakat di Kelerawan ini silaturahim. Yang kedua kami dari Dinas Kebudayaan Provinsi Pariwisata Provinsi Jawa Tengah kebetulan dalam rangka program peduli Merapi kami bersama-sama sekedar Pak meringankan beban penderitaan untuk masyarakat di sini berupa sejumlah dana yang mungkin bisa dialokasikan untuk kegiatan yang besar, kegiatan kemanusiaan mudah-mudahan dana yang tidak seberapa ini dapat bermanfaat untuk bisa disalurkan dan itu yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan masyarakat di sini juga bisa kembali pulih karena kami tadi sudah melihat ke atas Pak. Iya, sisa-sisanya masih masyarakat terus masih belum kembali normal, artinya masih banyak yang masih belum berdaya. Kami hanya bisa berdoa mudah-mudahan semangatnya kembali tumbuh dan serta teman-teman bisa bersinergi dengan siapapun yang mau membantu di sini dan mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Saya sampaikan 12.700. Ini dari teman-teman Polri. Jadi memang kami semua pegawai di Dinas Kebudayaan Pada Polri Jawa Tengah. Jadi teman-teman memang berinisiatif ini menyisihkan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Tengah yang saya hormati, relawan dari ATP Wedi yang saya hormati pula, puji syukur marilah senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rahmat dan hidayahnya yang diberikan kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan di siang sore ini kita masih diperkenankan bertemu, diberikan kesehatan dan kesempatan sehingga bisa menerima kehadiran Bapak Ibu dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Tengah. Untuk sebelumnya kami mengaturkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya yang mana dari semua saja ingin memberikan ataupun meringankan penderitaan warga masyarakat Batante yang secara langsung kena dampak erupsi Merapi. Dan semua yang diberikan kepada warga masyarakat Desa Batante lewat pemerintah Desa Batante ini betul-betul akan bermanfaat bagi warga kami dan bisa meringankan beban warga kami sekiranya apa yang dibutuhkan sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh masyarakat dengan bantuan dari Bapak Ibu yang kami terima dan nantinya akan kami teruskan kepada warga kami yang berhak menerima untuk menikmati dan mengelola kira-kira apa yang dibutuhkan. Seperti itu Pak, dan terima kasih atas bantuannya. Atas lebih baik kami atas nama pemerintah Desa Batante hanya bisa mengaturkan terima kasih dan tidak bisa
memberikan balasan apapun, mudah-mudahan Allah akan memberikan kemurahan kepada Bapak Ibu sekalian atas apa yang diberikan kepada warga masyarakat Desa Barangte oleh pemerintah Desa Barangte. Itu saja yang menjadi tanggapan saya, dan sekali lagi hanya bisa menyampaikan banyak terima kasih atas bantuan dari Bapak Ibu sekalian. Ini kan Pak Lurahnya. Oh, iya. Ini Pak. Dari Bapak Ibu untuk bukti ya Pak. Saya teman-teman kantor. Oke, Pak mungkin sampun kata pengantinan ada sekian nambah sedikit ini boleh mesan Posisinya sosialisasi urusan pas di rumah. Nah, ada wajah sob, jadi pun selalu awal. nomor ini bantuan jaduk agak rampung pemuda terus bapaknya rawuh Dan kan pun kedel santri ini Pak. ya, ini rencana buat saya berikan udah. Oh, mantap. Tadi sudah lewat Kaliworo dan Kaliworo. Ya kan, kedasarnya Pak. Ini dasarnya. Oh, kedasarnya. Dari Dasarnya benar cuma melihat situasi. Oh, kan, stabil Pak. Lurah ini kami bersama teman-teman juga bisa diterima sama mudah-mudahan bermanfaat dan ingin pamit cuma mungkin mau hampir ke saya sebentar ya nanti siapa sih terima kasih.